Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan kita taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul niat di i'tikaf di hadal masjid sunnatan lillahi taala dan juga bisa melanjutkan pengajian-pengajian kita yang telah lalu. Faqala musannif rahimahullah at-targhibu fil iqradi, anjuran di dalam memberikan utang. Jadi orang hendak berutang, orangnya ini pina amanah aja bang, nah diutangi. Amun dilihat orangnya ini pina kada amanah, apalagi cagar duit nang diutangkan ini digunakan untuk maksiat perayaan. Nah, jadi dilihati orangnya dahulu, dilihati keperluannya dahulu. Apabila menjurus kepada maksiat, ya jangan diutangi. Soalnya bila mau utang itu 4 juga dosanya di situ. Tapi kalau misalnya orang tersebut berutang karena keperluan yang baras habis, misalnya bayar SPP anak, tetunggak umpamanya, nah keperluan nang tah, maka diberikan utang. Apalagi dilihat ini misalnya kada mampu untuk membayari dan posisi nang mau utang ini lebih aja tah, udah bariakan aja kan. Nah membari aja ke senikam. Bila lebih, mbak usaha lancar aja, misalnya ya Allah sehari 10 juta umpamanya dapat, orang nang utang ning ini 1,5 juta aja, dilihat orang ini amanah, udah bariakan aja sudah habis kesah. Kada ada lagi nang istilah maharap punya membayar ini gitu. Tapi amun sekiranya orang nang nyelibu utang cagar gasan nang apa kan kada kakaruan baku apa raya diutangi. Nah ini maksud di dalam ini kitab at-targhibu fil iqrad, anjuran di dalam memberikan utang. Wa fi inzaril mu'sir, dan menunda atau memberikan tempo bahasa bagi orang nang mu'sir, nang kada kau bayar. Janjinya sebulan tanggal 1 bayar, imbah ditagih ujarnya aku kada ada duit lagi, bujur ya aku semalam berjanji. Nah kayak apa? Ya sudah dikasih tempo bahasa. Nah itu. Kalau di kita nih sepalih tepaling ya Allah, ditagihnya nyangit dia. Bah yang itu aja ditagih ya kan, salah kalau di kita. Padahal menagih itu adalah apa artinya? Hak bagi nang mau utangi. Hak bagi orang utangi. Makanya apabila banyak utang piutang itu disuruh mencatat oleh Al-Qur'an. Faktub idza tadayyantum bidainin faktub. Ujar Allah Ta'ala, bila kalian utang piutang maka catat berapa jumlah utangnya, apabila bayarnya, nah harus jelas lah. Kada mau kaina aja, kaina ini apabila sampai hari kiamat kaina aja, kada ada titik jelasnya. Jadi sekiranya kada ada pihak yang dirugikan. Ikam aja nang berutang apabila kira-kira kau bayar, kira-kira nang nyamannya ikam apabila ibarat kata seminggu, tulis 2 minggu dilapihakan. Ibarat sebulan, tulis setengah 2 bulan dilapihakan. Nang nyaman ikamnya aja apabila. Nah jadi jelas. Bulan dude ya, tulis. Karena sampai bulan dude, sampai bulan dude ya, kalau udah habisnya. Jadi tulis.
Bulan Dode tanggal 15 Januari 2025 kibat melalui henen jelas kan? Jelas. Nang kayak di bank tuh nah. Itu bujur sudah tulis. Nang kada bujurnya tuh udah anak benar ya kan? Nah itu tuh. Udah anak. Ada kita di kampung nih mau utangnya misalnya, utangnya misalnya 1 juta. Nang memberi utang nih kada melebihi juga. Cuma kita merasa bersyukur lawannya, nah memberikan balain. Kada apa boleh ta. Cuma dengan satu catatan, jangan ada perjanjian. Amun ada perjanjian itu terjadi riba ngarannya. Tapi amun dasar nang hati orang tuh terbuka, nah ikam semalam minjami aku 1 juta, nah aku memberi biasa ikam belain, nah itu ada riba. Tapi amun pakai perjanjian, ujarnya nang utangnya, hari ini ikam bu utang lawan aku 1 juta, kena lebihi 100. Nah ini riba karena ujar Al-Quran lah, mudahan kerja udah kita sini. Nah itu tuh ibarat ada bertaubat ya kan, pada sampai 7 hukumnya nggak dipadahakan tas ulun tas salah kan. Jadi pada kita pernah tegawi bertaubat lawan Allah, jangan lagi nang itu bayi memalah 100 yang itu haya kan, baik mengambil selamat kita di akhirat. Nah, soalnya ibarat nang kadeda 100 yang itu kita kanyang aja, duit kita ada aja, duit kita kada kurang ya. Bah di kota-kota bin jadi mana nang itu jadi mana. Makanya wajib kita menuntut ilmu itu sekira tahun nih boleh nggak ada kah? Nah, wajib. Kada mau ilmu nang itu saka hati seorang, kada mau. Tasarah kuai kada mau. Nang kayak apa nyamannya aku, nyamannya inya kada mau. Jadi Al-Qur'an nama atur, hadis Nabi nama atur, ilmu fikih, ilmu syariat nama atur. Uja Quran boleh? Boleh. Uja Quran kada boleh? Ya kada boleh. Itulah hukum hidup menjadi seorang hamba yang beriman kepada Allah. Kenapa? Karena harapannya itu supaya dikubur nyaman, di akhirat nyaman. Nah itu. Amun jual menjual ujar Allah Ta'ala dibolehkan. Yamhullahu riba yurbis sadaqat. Bahkan Allah Ta'ala itu akan membinasakan duit riba wa yurbi sadaqat, dan memberikan keuntungan bagi orang katuju bersedekah itu nah itu. Ini kan model dianggap biasa sudah, model dianggap lumrah sudah. Jangan dianggap lumrah. Amun ujar Tuhan kada boleh, kita harus ngasih. Soalnya nang di parlar nang ini sedikit, nang kayak 100.000 tadi kan, utangnya 1 juta, nang di parlar 100, bah peraya, kita makan haram baik peraya. Soalnya harta banyak aja lagi, di bank ada aja lagi duit, tanah banyak aja juga isinya, nang gara-gara 100 ini masuk neraka lah. Baik peraya kan hitungannya, amun orang berpikir atau ya lah. Ada aja kaliannya banyak 1.000, kaliannya biar kaliannya 1.000 juga. Amun jaga neraka peraya. Itu jelas sudah apa? Innama alladzina ya'kuluna riba innama ya'kuluna fi butunihim nara. Orang yang memakan riba, ujar Al-Qur'an, ujar Allah, innama hanya saja ya'kulu fi butunihim nara, memakan api neraka jahanam. Mudahan kita diselamatkan Allah Ta'ala dunia akhirat. Bahkan kayak wadah kita nih, menurut kabar ada juga ya. Semalam tuh jamaah majelis lain, wadah ulun tuh ada bekesah di motor. Bib, napa hukumnya aja? Bebinian gitu, nah bisi laki 2. Amun laki, bisi bini 2, wajar kan, boleh-boleh saja. Al-Quran nang membolehkan, ini dipalingnya. Bib aja, ada tuh artinya bisi laki 2. Betatai toko ini toko laki tuha, ini toko laki tuha, nih toko laki anom. Bahkan ini bapak dah, aku buliklah kawadah laki anom, aku buliklah kawadah laki tuha, ya. Bekorodong bebiniannya bipa aja. Baju orang yang ini jina seumur hidup, karena yang itu.
Dia bersedekah saben hari neraka juga gitu cagarnya. Bahkan kayak apa? Harus sarak. Kenapa? Karena perjinahan, kayak apa perjinahan sama jinah tadi. Nah itu kan orang ada tahu di hukum. Makanya bila urusan agama itu harus bertakun lawan nang ahlinya. Nang paham toh masalah agama. Ini ditakunakan non orang kada paham agama. Orang nang kekesahan paham padahal kada paham. Nah itu jangan. Siapa orang yang paham? Orang yang paham itu tuan guru. Nang kita tahu si Dinto bahari pernah menyantri modelnya tuh nah mengaji bujur. Kadang nang di Google membukanya kadang Google ini boleh cuma tambahan aja, tambahan perbandingan dari kita ini. Nah itu kan, itu ngarannya dosa kada kerasaan. Bagus orangnya bipai aja, santun orangnya bipai aja, bakurudung, bajilbab orangnya bipai aja. Tapi wayahnya hendak laki tuha, wayah laki anom, kalau laki anom, bah juang ini jina seumur hidup. Mungkin apa solusinya? Wajib sarak. Ada dosa bang seumur hidup sudah. Orang bebinian tolah mati laki, belum masa iddahnya, jina juga. 4 kali susian kan? Hanya seminggu laki laki mati kawin pula, jina juga. Nah ini yang perlu kita ketahui hukum Allah Ta'ala yang sudah ditentukan sidin lawan kita orang nang muslim orang beriman ini. Amun dilanggar, nah itu dah. Amun jawabannya terserah aku aja, aku juga ampun diri aja, apa ngurusi aku aja, mas selesai udah tak. Berarti ini yang memilih jalan hidupnya untuk ke neraka. Biar aku neraka aja, wah melawan sekalinya, nah terserah aja. Nah itu jangan. Itu mudah-mudahan kita selamat akan Allah Ta'ala dunia akhirat ya kan itu toh. Nah wa fi inzaril muqsir, pada memberikan tempo bagi orang yang sulit bayar utang tadi. Ya intinya kada hendak bayar utang tuh memang duitnya kada ada. Makanya berutang tuh biar amun sekiranya kada mendesak peraya. Nah, peraya. Kenapa? Membayarinya tuh koler aja. Model yang hilang duit gitu, padahal seorang juga yang malam kan. Kayak ini kan ada umroh apa tuh ada? Umroh berkredit jah peraya. Imbah bulik kena koler bayarnya, itu jelas sudah tak. Saking hendak mempromosikan nang umrahnya nang ampuninya gitu nah. Ada usaha, artinya ada duit tulang. Ada peraya. Nah, itu tuh. Wa tarhibu fi min irtikabil bidain, dan ancaman daripada min irtikabid dain, ancaman daripada berutang nang sekiranya inyane menyelewengkan utang tersebut, apalagi dasar niatnya kada hendak bayar, wah ini dosa sudah. Kalau aku bayari kena jangan hendak utang benar aja, hendak bayari ya Pak. Tambahnya al muaddi ilal iflas, nang sekiranya mengarah kepada kebangkrutan. Buan bos-bos gitu ya, apalagi nang pemula itu utangnya banyak. Utang di setriliun. Rumah nang ada tuh kan dia mayu bayar. Tanah nang 2 gunung 3 gunung itu kan ada mayu bayar. Utang di 500 miliar. Ya kan? Utang di pulang banyak utangnya. Motornya tuh seberatan dijual, rumahnya dijual, kan mayu bayar utang. Cuma ini wani dan dapat cara, tahu caranya butang itu, lalu modelnya sugih, padahal sugih utang. Makanya hidupnya mengkawal bisa bisi utang kita. Sekiranya kawal lunas saja. Enggak ada kawa Pak. Mau enggak ada kawa, ya sekiranya kawa bayar ya bayar. Itu kan. Karena Nabi SAW bahari pernah sidin ada satu sahabat meninggal, ujar Rasulullah, tuh siapa yang meninggal aja sidin?
Fulan bin Fulan ya Rasulullah. Oh ya Rasulullah, aku 4 menyembahyangi kena. Aku 4 kipayah sekitarnya. Lalu duduk pulang sidin. Lalu sejenak sidin dapat ilham, dapat wahyu. Nah, aku bertakon ya sidin, inya to takon ni pang adalah tu utang lawan orang. Lalu ditakoni sahabatnya nih kepada keluarganya. Ada tuh utang sebenarnya belum bayar. Ini mati nambah utang. Ada hendak aku menyembahyangannya. Kada jadi Nabi 4 menyembahyangan kada jadi. Mendengar orang nang ini mati membawa utang. Artinya bermasalah lagi lo nang hamba nang lain. Nabi itu kada hendak ada siapa datang pulang ilham daripada Allah Ta'ala. Jadi ada datang malaikat berupa manusia. Tadi kada hendak kalau nyembah yang akan kada hendak sudah. Pokoknya kada hendak karena nya bisa masalah, bisa utang. Nah, saking beratnya masalah utang nih, makanya orang mati itu kan najen apabila ada utang atau ada terjanji atau ada nang apa, harap diselesaikan non ahli waris ya. Nah, itu memang utang nang ini menghalangi orang masuk surga. Tahalang. Maka dibukakan tolah nang orang-orang tau utang to lawan kita nah hidup ini bah. Nyata kada hendak berutang. Baik meminta aja sekalian ya Allah, minta ada harapan diberi orang juga Bang. Aku minta aja Bang, ada harapan diberi orang. Lalu ujar malaikat datang kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, utangnya sudah ulun bayariakan. Ujar Nabi, kenapa ikan bayariakan? Nabi tahu yang ini malaikat. Karena inya bahari membaca surat Qul huwallahu ahad saben hari 10.000 kah 1.000 kah sehari amalannya tak. Karena itu ulun diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk melunasiakan utangnya. Dan pian kau menyembahyangiakan noninya. Nah, amun sudah ikam melunasiakan noninya, aku turunnya Nabi mengimamiakan sembahyang jenazahnya. Nah, karena inya bisa amalan tak pulang. 1.000 kah 10.000 kayaknya ada meriwayatkan baca Qul huwallahu ahad gitu nah. Yang kita kada bisa amalan nih ini apa nang malaikat yang koler turun tangan kan. Nah, itu pulang bagi orang yang berutang nah. Intinya kita hidup ini bila kawan nukar kontan aja. Bilanya berutang, nyata kau bayar kada apa-apa. Nah, itu tuh modelnya kan. Qala Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa anta sadaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Al-Baqarah. Apabila adanya orang nang berutang tadi dzu usratin, memiliki kesulitan bayar karena duitnya ada atau ada untuk keperluan lain yang mendesak juga, panadhiratun ila maisarah, maka jawabnya adalah memberikan tempo bahasa ila maisarah pada waktu nang nyamannya inyanin. Apabila ikam sudah berjanji hari ini bayar Jumat tanggal 10 misalnya bulan sekian, nah aku datang menagih, ujarnya nah maaf banalah ada duitnya nah yang dibayarkan ada cuma kesan anakku aja isok sekolah macam-macam aja alasannya. Nah, panadhiratun ila maisarah, ujar Allah Ta'ala aturan mainnya nang memberikan utang nang ini berikan tempo bahasa apabila nyamannya inya ila maisarah. Nah, kayak itu caranya ikamnya apabila nyaman bayar kira-kira hendak apabila bayar nyamannya ikam. Nah, ikam minta tempo lah, ikam berjanji hari ini kada kawa, ya sudah aku maafakan. Ikam apabila kawanya bayar nang ini kira-kira aja nang nyamannya ikam aja apabila bulan dode ya pulang tulis tanggal berapa, jangan kada betulis ya, ini betulis yang itu disyariatkan. Bah bayarin itu aja betulis ya, lagu kampung kita biasanya gitu ya Allah, jangan betulis. Jadi kada ada nang dirugikan. Kada betulis itu pihak nang mengutangi itu biar dirugikan. Kecuali nang sepele lah.
50.000, 100.000. Tapi amun di warung betulis juga. Ambil gula 10 kilo, kopi sekilo, teh macam-macam ya betulis, jangan kali tulis lah. Aku ingat aja abahnya ya, jangan betulis. Nah, makanya hibak aja nah rentet sipulan banyak nah. Kaliannya berpuluh-puluh juta tuh. Apalagi kita di kampung nih kan itu sudah biasa, sudah utang-utang gitu. Kenapa? Karena memang kadang ada duit, kadang ada data nah. Betulis. Tulis. Nah, kecuali niat kita nang mau utang ini membariakan. Amun ikam kada ingat tidak membayari, udah kau relakan aja. Nah, itu lain pulang judulnya. Nah, amun dasar kada kawa jua sudah diberi tempo nih bahasalah. Dasar kada kawa jua. Dua kali janji sudah kada membayari. Wa anta saddaqu khairul lakum. Nang bisi orang nang mau utangi. Hanya orang berduit dan mau utangi. Sedekahakan aja gin. Udah aku bariakan juga senikam dia. Khairul lakum, itu lebih baik bagi kalian. Pahalanya berlipat ganda. Pertama pahala mau utangi, nang kedua pahala memberi tempo, nang ketiga pahala mensedekahkan hartanya gitu tadi. Udah kebariakan aja. Alhamdulillah aja. Nah, nang ini nang ku hadang ya. Nah, sekalinya nang ini nang dihadang. Dasar hendak mintanya sekalinya. Nah, kawan diingatkan orang nang itu. Bila ada hajat pulang kada kawan lagi tutup buku aja. Kecuali dasar nang orangnya ini dasar sakit banang itu nah. Modelnya ya dibantu kan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Itulah kehidupan kita kan. Kehidupan kita ini ada nang dinyamanakan rezeki, ada juga nang sulit. Ada nang pandai begawi, pintar mencari duit, ada juga nang begawing itu lumbus, begawing ini gagal, begawing itu kada berhasil. Ada juga orang nggak itu Tuhan. Jadi nasib-nasiban juga biar hidup nang ini. Wa anta saddaqu khairul lakum. Hendaknya Tuhan nih. Ini khitab kepada orang yang memberikan utang. Nah, ampun duit. Hendaknya kalian sedekahkan aja. Khairun, itu lebih baik lakum bagi kalian. Karena 3 pahala tadi. Pahala memberi utang, pahala memberi tempo, yang ketiga pahala memberikan sedekah baginya. Khairul lakum, Allah menyambut baik. Nah, jadi Allah Ta'ala ini memberikan rahasia nah. Cuma kada dihabarkan siden. Lawan nama utang ini nih. Artinya karena cagar ada rezeki yang lebih baik, lebih banyak daripada yang kamu utangkan ini. Kenapa? Karena Allah Ta'ala menggunakan kata-kata khairun, lebih baik. Namun dalam nahwu itu tafdil namanya. Ada keutamaan yang tersembunyi, nang kada perlu diberitahu Allah kepada nang si hamba yang ini tadi. Khairun, Allah menyambut baik, pasti baik. Lakum bagi kalian. In kuntum ta'lamun, apabila kalian menyadari apa yang sudah dijanjikan Allah. Ini kan janji Allah nah. Khairul lakum, janji Allah. Bila kalian menyadari, mengetahui, udah baik bagi kalian. Mungkin ada jalur usaha hanyar nang kita dapat, nang kita mau tangi orang nih. Nang kelipatan untungnya itu Masya Allah benar. Nah itu. Soalnya Allah menyambat sudah khairul lakum. Jelas sudah tak. Ampun dunia akhirat, ampun kesugihan, ampun kemiskinan, ampun apapun berataan. Cuma jalannya lewat orang berutang ini tadi. Nah itu. Ini lumrah aja bang, kita hidup nih berutang, itu lumrah kan. Asa kadada orang hidup nih kan bisa berutang ya. Ulun lagi SD bian bah, bila makan bubur berutang, cel berutang, catat 50, 100 bahari kan. Nasi kuning bahari itu 100 rupiah sepiring, piring halus ya bang. Karena nuka bubur 50 pulang, es cendol 50 pulang, nah totalnya 700 berapa? Banyak 700 bahari pian. Kada bayar ya tagihnya kuitan seorang kesupan dia. Anak pian berutang kada bayar. Nah, bisa aja berutang. Cuma lunas bang sudah dibayar itu juga kan. Anak sekolah-sekolah itu kan catat. Acilnya ketujuh juga. Siapa nah anak berutang, jadi kada apa-apa, jadi artinya tiba-tiba kada payah tuh kan. Ya, macam-macam dijual siden. Bubur sagu, nasi kuning, lontong, apa-apa. Yang makanan es cendol bahari.
pop es dah lagi belum lahir lagi pop es gitu. Nya nang alaminya bahari itu es campur nah apa anda siden nang menawari ayo butang memang kada ada duit hari-hari butang ada duit 100 bayarnya 100 lo cilai bayar coret siden kurangi siden 700 jadi 600 saja karena bercatat siden hipak catatan siden bahari ingat benar ulun bahari butang dia itu pernah aja tak. Wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dakhaltul jannata ujar Nabi aku masuk ke surga. Nabinya masih di dunia nah kayak kita ini masih di dunia kan cuma ujar Nabi aku masuk surga karena surga aku tuh di bawah batisku ujar Nabi. Surga itu makhluk aku makhluk juga cuma aku lebih diutamakan Allah ketimbang surga itu sendiri maka kadada Nabi kadada surga maka kadada Nabi kadada dunia neraka kenikmatan siksa kadada Nabi berkat ada Nabi ada seberatannya ada kita juga kan seberatan Nur Muhammad nah itu Nur Muhammad jadi ujar Nabi dakhaltul jannata aku masuk surga aku bisa masuk ke surga kan orangnya di dunia kalau masuk ke surga kan kayak orang beriman kan kayak kita umpamanya paling bisa temimpi aja namun bisa juga kan aku masuk surga aja Nabi beikungan nih berarti beikungan biruhihi wa jasadihi melihat Nabi ya kah di surga itu ada orang beriman nang mana orang beriman itu menanam pohon mulai anak sampai ganal sampai berbuah sampai masak sampai dimakannya sampai kanyang wajah itu juga nah, kan ada Nabi melihat kisah Isra Mi'raj tuh ya Allah kisah Isra Mi'raj kita ini kan sempat lagi Isra Mi'raj nah Isra Mi'raj pulang kita udah kerasa Isra Mi'raj Nisfu Sa'ban pulang Ramadan nah ya Ramadan pulang Tarawih pulang kita ya kada kerasaan biar hidup ini makanya kita isi dengan ilmu dan ibadah sekitar berberkat juga atau ada kada usah menuruti orang nang kakawanan nang pina kada usah itu inya sudah kita doakan aja dan dapat hidayah kan itu kada usah jadi ujar Nabi aku masuk surga para itu maktuban ala babiha lalu aku melihat di pintu surga itu tertulis as-sadaqatu bi asy amsalihah sedekah itu 10 kali lipat pahalanya. Misalnya yang bersedekah misalnya 10.000 misalnya yang bersedekah ya kah bersedekah 10.000 itu pahalanya 70.000 biasa amsalihah 10 kali lipat 100.000 lah ya 100.000 ada 70.000 ada 10.000 bersedekah 100.000 tulisannya pahalanya wah banyak benar 100.000 wal qardu bisaman yata asyara tapi amun mau utangi orang itu pahalanya 18 kali lipat artinya terbanyak pahala orang nama utangi kenapa aja amun ada pertanyaan maka bu utang neng itu duitnya cegar tabulek amun bersedekah ini kan memberi tinggalam lalu nah johirnya orang harta 10.000 hilang aja 10.000 amun orang mau utangnya 10.000 cagar tabulik pulang kenapa pahala sedekah ini tak kurang daripada pahala nang memberiakan nang mau utangnya tadi karena orang berutang tuh pasti perlu inya amun orang bersedekah bisa jadi kada perlu di perlunya ini nah garis bawahnya di perlunya ini perlu inya nah itu kan Nabi itu melihat di surga. Jadi Nabi masuk surga sudah sih Den. Nabi Muhammad ya kah masuk surga sih Den. Waktu di dunianya dan maksudnya kawa masuk di surga. Itu memang atau anugerah Allah lawan sih Den kan. Jadi nang manusia lain kada kawa sih Den kawa itu memang keutamaan sih Den. Keutamaan Rasulullah luar biasa banyak benar. Makanya Madinah itu dikasih keistimewaan oleh Allah Ta'ala karena Nabi ada situ
Umpama kata Nabi itulah hijrahnya kepada kita sini ke Banjar, di Banjar tangi orang. Imbah ke Makkah ke Banjar pulang 9 jam pulang pesawat lah. Nah itu jelas sudah. Cuma kada. Nah itu tuh. Cuma kada. Gurso kumpul datu kalampayan di anda syukur juga kan. Kemarian orang nang haulnya, kemarian orang. Nah, orang jauh-jauh haulnya aja kan. Hanya warasatul anbiya aja, pewaris para nabi aja. Ulama aja hanya ulama datangan nang jauh payo orang berjualan. Nah ini bila manusia banyaknya tuh pian nang apa aja didagangkan payo macam di Makkah atau pian bahari ada kawan ulon nih berjual kayu karamunteng, dijualnya nih kayu Nabi Sulaiman ya bahari ya dijualnya orang-orang nang Indonesia nang pina percaya mitos-mitos gitu apa payo Nabi ya menabang aja di hutan di belakang pondok karena kayak kita sih di belakang situ nah kayak kayu gatah kayu apa padakannya kayu Nabi Sulaiman mengaramput kada boleh bang gitu kan cuma urusan ini nih kita nang bekesahnya ampun diri kan wah ini jadi kiai orang bisa pondok pesantren kan aja ya kayu Nabi Sulaiman ya dari Yaman apabila Nabi Sulaiman tanam meneng ini ya kan kayu ini jahannya aja tumbuh cuma loconya namun hari ini mau itu nahan loco ya coba berpikir lo nakal sehat apabila Nabi Sulaiman menanam dengan berapa ribu tahun sudah Nabi Sulaiman gitu jaraknya Nabi Isa ke Nabi Muhammad ya 500 tahun ini Nabi Sulaiman berapa ribu tahun ya mungkin ini mengambil berkat barang ini sudah tak Makkah ya Allah kayak tasbih fukahan ya namulah orang Banjar namun kari orang Banjar pulang tak boleh ada apa aja ya aku mengambil berkat nang tasbih ini nata ke Makkah sudah nah itu bang mengambil apuah di sana kan nah kayak kopiah made in Cina aja Cina nang mulah cuma tak ke Makkah sekalinya tak ke Banjar pulang ini hadiah kopiah dari Makkah memang bujur dari Makkah nukarnya di Makkah iya kah cuma nang mulah Cina artinya kopiah nang ini nah berkat singgah ke Makkah aja beberapa bulan beberapa minggu umpamanya begana di sana aja nya kalau pangnya beribadah sembahyang ada di toko aja tegana nah empat begana di tanah suci haram aja umpat juga mulia mengambil apuahnya juga kan itu biar keutamaan tempat tuh kan sama Madinah itu juga karena ada Nabi di situ jadi dimuliakan Allah Taala negeri Madinah gitu. Sehingga Nabi meminta, ya Allah, ujian Nabi nah, sebagaimana pian jadikan Makkah itu adalah negeri haram pian, maka ulun meminta Madinah ini dijadikan negeri haram juga. Artinya negeri haram itu negeri yang sangat terhormat di muka bumi. Lalu dikabulkan oleh Rasulullah, sehingga kita bila masuk kota Madinah itu ada tugu batasan tanah haram. Batunya kada boleh dibawa kada boleh ini haram bang sudah kada boleh dibawa nah batasannya nah masuk tanah haram jadi sebagaimana dijadikan Allah Ta'ala Makkah ada tanah haramnya maka di Madinah dijadikan Allah Ta'ala tanah haram makanya kan haramai ini dua tanah haram kita tuh ada di Makkah Indonesia nih datang hendak umrah wajib keluar tanah halal walaupun dalam motor dalam motor kayak lelakian pakaian ihram sudah bebinian bebas saja bang ya Allah dalam motor sekedar keluar tanah halal haram boleh pula mana ambil niat aja niatnya wajib di sini di tanah halal nawaitu umrah tawarum bihalillahi ta'ala aku niat berumrah dan berihram untuk berumrah karena Allah Ta'ala masuk pulang 4-5 detik aja masuk pulang dalam motor aja pulang sah tapi aman di dalam halal juga ada sah nah itu jadi ujian Nabi aku masuk surga aku melihat di situ tertulis di pintunya itu sedekah pahalanya 10 kali lipat dan mengutangi orang 18 kali lipat cuma ya gitu dilihat juga orang ini amanah adakah
Amun ragu bang, ayo anak mencobai sekali, biayanya ada bayar jadi utangi lagi, nah itu aja kan. Cuma jangan banyak-banyak juga, jangan banyak-banyak juga. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nafasa an muslimin kurbatan min kurabid dunya. Barang siapa melapangkan, artinya memudahkan daripada seorang muslim kesulitan di dunia, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah, maka ia dimudahkan oleh Allah taala daripada kesulitan hari kiamat. Orang berutang tuan harinya orang kangalihan, jelas sudah. Maka dimudahkannya dengan cara mengundur waktu nang ketiga, ya nang dibariakan aja tadi. Udah kubariakan aja sudah. Ibarat kata kada kawapul membariakan separuh barang, atau bahasanya, nah ini 2 kali janji sudah ikam. Seapa ikam kau membayar? 1 juta misalnya. Aku bisa duit 400-annya aja. Aina bahasalah aja. Udah bawa sampai 400, itu kebariakan aja sisanya. Nah bisa juga kayak itu kan diringin akan disadakahakan atau sebalik. Bawa kemari 400, udah 600-nya kebariakan aja kan. Soalnya orang berutang nih biar ngalih bayarnya biasanya tuh nah. Makanya mun kita kada perlu berutang tuh susah. Atau ada aja duit seorang dia pakai. Dan utang miutang nih salah satu menurut ulun lah nang merusak persahabatan, bisa juga nang merusak persahabatan. Bakawan bagus nih, iya kah? Ini urusan duit ini kan bakulainya udah kesana kakuitan ya, ya kalau kan bakula kawan ya, jepang duit ya. Nah sekiranya kita tuh amanah butang ada bakalnya, sekiranya kita tuh coba-coba anak ini rusak persahabatannya, coba ya biar rusak kadusan nang sahabat keluarga gitu rusak gara-gara utang ini ya. Itu utang. Jadi ujar Nabi, barang siapa meringankan atau melapangkan kesulitan seorang muslim di dunia, maka Allah taala akan melapangkan kesulitan hari kiamat loninya. Wa man yassara mu'sirin, barang siapa memudahkan atas orang yang sulit di dunia yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah, dimudahkan baginya dunia akhirat. Nah kan dunia akhirat dapat, di dunia dapat, di akhirat dapat, gara-gara inya memudahkan orang yang sulit tadi, yang butang tadi judulnya butang. Nak kawin misalnya butang, ada apa-apa, boleh aja asal hakon aja bebiniannya ya kan, aja bebinnya ada apa-apa aja. Limbahnya butang, baru janji seminggu bayar maharnya 500.000 misalnya, maharnya berjanji mbah itu ujar nang laki, maka sudah tegawe nah ya Allah saban malam mbah itu ujar nang laki aja aku tuh utang lawan nikam 500.000 maharnya belum kubayari ya kayak apa aja ulun bariakan lawan biar ya, oh sudah halal berarti sudah ulun bariakan kita habis kesah, kecuali nya menagih mana 500.000 aja biar sudah diberi makan nih dan aja lagi itu lain pulang kan. Wa man satara an muslimin fid dunya, barang siapa menutupi keaiban. Ya setiap kita ini jelas isi aib sudah, isi celah itu jelas sudah manusia. Namanya manusia itu mesti isi celah. Tahu kita keaiban keluarga kita atau kawan kita atau nang sahabat kita, bisi kita nih tahu kita tutupi. Di dunia satara alaihi fi dunya wal akhirah, maka ini akan ditutupi Allah taala keaibannya di dunia dan di akhirat. Dua balasannya, di dunia tutupi, di akhirat ditutupi. Nah ini Allah taala nih. Wallahu fi aunil abdi maka al-abdu fi auni akhi. Dan Allah pastilah mau menolong seorang hamba selagi hamba itu mau menolong hambanya. Nah, jadi betul tolongan intinya, betul tolongan. Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu annahu sami'a Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tukhibu
anfusakum ba'da amniha. Qalu wa madzaka ya Rasulullah? Qala ad-dain. Ujar Nabi, jangan kalian jadikan diri kalian itu takutan lawan diri kalian seorang. Jangan ikam ulah takutan diri ikam tuh. Oh ya sahabat, nah apa gitu wahai Rasulullah? Berutang ya sudah. Nah, berutang. Janganlah orang berutang itu masih kepikiran. Anu ini itu bayar jelas kepikiran sudah. Menurang kada bisa utang. Nyaman kan, kada beban. Menurang bisa utang, ada beban. Ya selagi kita perlu berutang ya kada apa-apa kan, sebenarnya tah selagi kita kada perlu ya jangan. Kayak paman-paman aja nggak tujuh sih deh, 2000 aja pian sehari aja, itu jangan terpengaruh. Kontan aja mana berapa tak? Duit ada aja. Jadi bepada lawan orang tuh jangan bepada susah, bepada sugih aja. Karena doa tuh banyak duit lah, alhamdulillah. Doa kan kayak itu. Adanya, nah jangan dikadakan orang mendoakan bagus lah. Jadi sambat alhamdulillah, amin. Orang kayak itu orang. Jangan kisah nang miskin, kisah nang sakit ya kan. Jangan. Jadi lagu nang nyaman aja kita tuh hidup. Hanyar pulanglah bajunya cair nih aja. Alhamdulillah. Kan kayak itu. Jangan dikadakan tuh doa tuh. Kalau pun ada cair nang apa cair ya Allah. Jangan jadi kata-kata bagus kawan tuh hiihakan aja. Alhamdulillah lah kayak itu alhamdulillah. Nah, sandal hanyar pulangnya cair pulang kawan aja. Alhamdulillah kan. Doakan aja seorang yang baik-baik tuh dahan nyawa sugih aja. Amin. Jangan nang lagu nang miskin. Ada aja aku butang juga. Aduh usah kayak itu. Aduh usah. Sambat amin aja sudah. Jadi hidup tuh kita jadikan nang nyaman aja. Jangan takutan. Bila ini butang, nah mun gesan ikam mau butang ngadedam tuh. Ini khusus gesan aku aja. Butang bang ya, nang kawan nyaman ya butang bang ya. Nah ada kawan tuh aku ada butang ikam. Kam ada aja duit tuh juga, nah pakai duit ikam aja lo tak habis lo karek, nah ya butang. Ada sudah habisnya. Jual nah pernah ada wadah ikam tak. Nah itu. Siapa yang melajari kita? Nabi Muhammad SAW. Nah itu tadi. Makanya nih kayak di Mekah tuh biar orang berjualannya 24 jam biar. Wah rame di Mekah nih. Nah kayak ulun di Banjar mantang makan di sana kada mantang kambing makan terus sehat. Jadi makanan di Mekah dan Madinah ini sehat. Ujar Allah dalam Al-Qur'an, "Wa man dakhalahu kana amina." Orang yang masuk kota Mekah, orang yang masuk Masjidil Haram ini aman dari penyakit, aman dari kesulitan, aman daripada gangguan orang dan sebagainya. Aman bang, ya sehat dan sebagainya. Makanya ulun berpandangan bila orang tolah bina garing bagus bawa ke sana aja sudah. Banyak minum jam-jam. Oh, minum jam-jam banyak. Ya gratis di sana jam-jam. Amun tak bawa ke kampung ini saya bercampur jam-jamnya. Secangkir banyak jam-jamnya, sedrom banyak kampungnya. Ya udah tahu jam-jam juga ini kan orang berjualan. Makanya ujian Nabi orang nang berjualan tolah jujur dan amanah. Inya lawan bubuhan Nabi karena di surga. Lawan bubuhan Nabi. Kenapa? Karena keamanahan orang berjualan ini memang sangat diperlukan. Di mata pura atau biar bila nang lengah-lengah bisa ditambahinya seorang. Picik. Asalnya 45.000, 75.000. Nah, itu ngalih jadi amanahnya. Nukar martabak intalunya berapa biji nih? 3, 2 jadi buatnya. Model mendarah daging nang haram-haram itu sudah. Ini martabak berapa biji intalunya? 3 biji, padahal 2 jadi buatnya. Nah, kan model makal gitu nah. Kan haram gitu tuh makan haram ngarannya. Makanya kita biasakan kita tuh menkawa ya makan halal-halal aja. Nah, kita berdoa lawan Allah Taala kan. Kita hindari benar. Karena itu berpengaruh lawan keimanan kita lawan Allah Taala. Ya sedikitnya itu baik nang nyata.
La tukhifu anfusakum ba'da amniha. Jangan kalian ulah diri kalian itu gelisah, takutan setelah rasa aman. Qalu wa madzaka ya Rasulullah? Uji sahabat, napa nang itu wahai Rasulullah? Qala ad-dain, ba utang ya Nabi. Nah, utang. Artinya mun kada perlu benar, raya utang. Iyalah. Babnya bab utang bang ini loh kayak seakan ya lah. Memang gawian kita hidup ini berutang bang. Ya jualan bahaya rancak kayak utang ya. Lunas ya kan. Nah misalnya bang, kita berutang lawan orang, si acil itu mati sudah. Bolehlah kita sedekahkan duitnya neng itu. Anggap sidin bersedekah, boleh. Jalan terakhir tah. Jadi kita hendak membayari lawan sidin itu. Kadada lagi jejaknya tuh hilang sudah. Sedangkan kita ada tanggungan lawan sidin. Nah, apa kabar? Sudah kita misalnya 10.000. Nah, 10.000 ini kita buat kecelengan masjid, kada apa-apa boleh aja. Ini ampun si acil, aku maandakakan aja nang duitku tuh utang nang sini malam. Ini sidin sedekah, aku maandakakan aja nih duit sidin. Nah, jadi kan pahalanya dikirim Allah wadahnya. Nah, itu jalan terakhir sudah. Boleh, ujar ulama boleh. Karena mau anunya orangnya kada lagi sudah, di mana begananya lagi kada ketahuan lagi sudah. Nah, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala musannif rahimahullah ila an qala shaum tatawwu. I'lam anna shauma min afdalil ibadat wal mujahadat. Wa fil khabar man shama yawman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu anin nar sab'ina kharifan. Ketahuilah bahwasanya puasa itu sepaling afdalnya ibadah dan sepaling afdalnya orang bermujahadah. Di dalam sebuah kabar, di dalam sebuah hadis maksudnya, man shama yawman fi sabilillah, barang siapa puasa sehari karena Allah Ta'ala, ba'adahullahu wajhahu, dijauhkan oleh Allah Ta'ala wajahnya itu, dirinya itu, aninar, daripada neraka, sab'ina kharifan, 70 tahun. Wah, itu 70 tahun. Kita di kampung-kampung aja. Namun kita lagi berumrah di Masjid Haram Mekah atau di Masjid Nabawi Mekah, napa amalan yang paling bagus? Sembahyang. Itu paling bagus sudah. Sembahyang bian. Nah, sembahyang. Karena di sana dilipat gandakan 100.000 kali lipat. Jadi sembahyang. Sembahyang qadha kah? Yang hajat kah? Sembahyang istikharah kah? Sembahyang apa? Sembahyang tuh, Pak. Itu yang bagus di sana tuh. Makanya orang sana tuh menghadang waktu sembahyang, Pak. Karena di sana tuh waktu tuh berberkat, karena kerasaan datang waktu sembahyang, karena kerasaan datang sembahyang, berberkat. Memang negeri yang diberkati. Namun kita sudah di kampung, di antara ibadah yang terbagus adalah puasa. Puasa Senin Kamis misalnya, menkawa. Kada kawa rutin wayah-wayah, ada Bapak? Ya, wayah-wayah. Wayah-wayah. Siapa kawanya? Nah, itu modalnya. Karena puasa ini bagus. Namun orang puasa ini kan pander berjaga, mata berjaga, telinga berjaga, batis berjaga, nang kada kakaruan tampoh tuh koler biar. Kenapa? Parut lapar. Nah, itu masalahnya. Paling nang dipikirakannya ya, nah aku buka pakai iwak nang apa yo jangan. Parut lapar, parut menuntut. Uja parut, akal, siap akan gasan aku makan. Mun kawan nang nyaman-nyaman, itu bahasa halalnya tuh. Uja parut nang lapar nah. Uja akal akur. Ikam sudah puasa parut ae, aku kabulakan hajat ikam. Ikam hendak iwak babanam kutukarakan, hendak sate kutukarakan. Ada apa-apa menikmati anugerah Allah Ta'ala kan. Makanya orang puasa nang itu kan bila turun pada rumah nang kada hendak ditukar atau ditukar, ujung-ujungnya kada temakan juga. Bisi parut sebutingannya, maka bisi parut banyak, kawan nang ini parut nang ini, pulang ini parut nang sebutingnya, kawan. Bisi parut sebutingannya ya nang boleh aja. Kenapa?
karena mengabulakan hajat si parut yang lapar tadi aja parutai uja akal ikam kok ngabulakan hendak nang apa aja ikam melihat tukar aja cuma ukur aja kawak ada ikam menyandangnya memakannya kawak ada nah kan dijauhkan oleh Allah Ta'ala dirinya itu dari neraka sab'ina kharipan. Orang misalnya puasa sunat hari Kamis atau hari Senin, dijauhkan dirinya itu lawan neraka selama 70 tahun. Artinya diampuni dosanya tuh, nah kan luar biasa banyak kan keutamaannya. Wal ayyamal lati yata'aqadu siyamuha kasiratun. Hari-hari nang disunnatakan puasa itu banyak. Minha asyrul uwali min Dzulhijjah. 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah. Siyama yaumu Arafah li ghairil haji. Apalagi hari Arafah bagi orang nang qadalak haji. Amun orang bahaji itu ada disunatakan, kada disunatakan. Ini nang disunatakan orang nang kada bahaji. Tanggal 9 Dzulhijjah itu lebih-lebih lagi. Wah ini kan kayak gunung apa namanya, gunung Jabal Rahmah kan ditutup oleh Arab. Nah apa bubuhannya nih ujar Arab? Nang macam-macam di situ, batunya diambil, ininya diambil, gasan jimat, nya kadang ketujuh buhannya tapi ya syirik dia nyahan. Sedangkan kita orang Indonesia ini ketujuh ambil berkat nang itu ya Allah. Dia tutupnya kada boleh lagi naik ke atas. Jadi berselfie di bawah aja. Nah anak selfie kan. Di belakang kok Jabal Rahmahnya aja kejauhan hujan netizen orang di atasnya kan ya ditutup Arab ya ada boleh lagi sudah pagarnya itu tak tambahan bubuhan travel aja nih itu pada tempat lalu kan menurut ulun membuang waktu itu baik beribadah masih Arab hingga satu mat kan orang banyak dobian orang banyak ini seikong ke WC nah kada jadi bis kada jadi berjalan gagal seikong aja si anu terpisah aja kada jadi jalan juga bis ngene gara-gara seikong nang ini aja nah setengah harian mah ada ngenya kenapa karena terpisah daripada rombongan karena pada Arafah ini pian nah kayak musim haji juga orang hendak tahu kan oh di sini kau orang wukuf kadang ada musim haji kada orang berjalanan aja artinya di sini orang wukuf bila musim haji di Arafah kan rame pian jadi umrah berasa haji umrah berasa bahaji karena manusianya berdaya wah apalagi musim haji luar biasa benar dan kita sampai beratan di sana ya lah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sana tuh tujuannya satu aja hendak beribadah hendak sehat hendak beribadah jadi bila ke sana tuh banyak-banyak minum jam-jam hitungan 3 cangkir 4 cangkir minum aja noh guru-guru bahari itu kan siden kada makanan lagi jam-jam tuh bang sudah wajah Nabi jam-jam ini adalah syifa usukmin wa ta'amu tu'min penyembuh bagi segala penyakit Nabi yang nyambat pasti itu sudah tahu pasti bujur penyembuh bagi segala penyakit dan bisa dijadikan perut orang itu kenyang modelnya ada zat nang apa kan di jam-jam gitu diciptakan Tuhan makanya afdalul ma fil ardi ma'u zamzam sepaling afdalnya banyu di muka bumi ini adalah air jam-jam cuma ada nang taharat pada jam-jam lagi cuma kita kada mendapat sahabat yang dapat banyu apakah itu banyu nang memancar di sela-sela jannah Muhammad wah ini banyu paling hebat sudah nah nang dimana waktu itu kan musim kemarau berkepanjangan sahabat ma'adu lawan Rasulullah ya Rasulullah sumur karing sungai karing di dapur habis banyu sulit hidup ternak matian ujian Nabi bila ada nang bisi banyu sedikit aja ibaratnya sedikit lagi sini bawa kemari aja siden kumpulakan ini modelnya dalil berasa ulun dalil apa nang mesin banyu nang kada mau naik nih banyunya apa dibuat dipancing kalah dipancing jadi napi gitu juga kumpulakan di sini siapa kawan makanan minuman kumpulakan imbah ada sedikit di anak Nabi tangan sidin di situ lalu mencurat banyu bersumber dari sela-sela jari sidin ini mukjizatan Nabi SAW
Ini paling hebatnya banyak di muka bumi. Nomor 2 hanya jam-jam. Jam-jam ini sampai hari kiamat ke orang minum. Kalau yang ini siapa yang kau menikmati? Sahabat aja. Kita mendengar kisah aja. Nah itu, mendengar kisah aja. Makanya bila ke Makkah, ke Madinah itu jam-jam disediakan orang. Di Madinah jam-jam. Ini ada motornya spesial biar 24 jam. Mulai Makkah atau ke Madinah mantar banyu jam-jam itu nah spesial. Kada baampihan. Nah kayak semen nano juga nah ke Banjar ada lampeh. Tengah hari ada, imba asar ada, tengah malam ada. Ada baampihan juga semen nang Tanjung nih nah ke Banjar. Makanya rusak jalan dapat buuhan yang itu. Nang untung bubuhan nang atasan nang bubuhan nang jolim-jolim nih gitu. Bukan nang jolim-jolim nih gitu ya kan nang untung. Jam-jam gitu kada baampihan mantar. Karena minuman orang Madinah itu di Masjid Nabawi itu jam-jam. Jam-jam. Yang kita di Banjar nih kira-kira tulisannya aja bang jam-jam ya Allah ya nang secangkir jadi sedrum tadi. Allahu Akbar. Nah itu bang sudah. Mudahan kita sampai beratan ke sana. Wal ayyamul lati yata'aqqadu siyamuha kasiratun minha asyrul awal min Dzulhijjah. Siyama yaum Arafah li ghairi haji. Lebih-lebih lagi puasa hari Arafah bagi nang kada berhaji. Pasiyamuhu yukaffiru dzunub sanatain. Puasa di hari Arafah itu mengampuni dosanya 2 tahun. 2 tahun. Wa yaumu Asyura wa huwa Asyurul Muharram ma qablihi wa yaum ba'dahu. Dan 10 Muharram itu sebelumnya dan sesudahnya, artinya 3 hari. 10 Muharram. Karena Muharram itu kan kisahnya kisah nang ringkas nah. Kenapa hari Asyura wadah kita belah bubur ya lah. Padahal yang disunatkan puasa. Iya ja kawan ulun sama-sama alumni Hadramaut beb ja. Nah pada dalilnya bulah bubur hari Asyura nih beb ja. Jurang kada ada dalilnya. Tuh gawi kita di kampung Banjar aja tradisi adat budaya. Nang disuruh oleh Allah oleh Nabi Muhammad puasa di hari Asyura nih itu. Amun bulah bubur gasan dimakan untuk buka oke lah. Tapi nang mulah nang gasan dimakannya kada ada. Paling bersedekah banai jurang pahala bersedekah kan gitu aja dalilnya. Nabi Adam diturunkan dari surga 10 Asyura. Diampuni Tuhan 40 tahun hari Asyura. Nabi Nuh diselamatkan dari tenggelam banjir nang luar biasa 10 Asyura. Nabi Ibrahim diselamatkan daripada panasnya terbakar api Namrud 10 Asyura. Nabi Musa dikejar Fir'aun di Laut Merah selamat siden 10 Asyura. Nabi Yusuf bertemu Abah siden. Nabi Yakub buta nah matanya berapa puluh tahun loh sebenarnya. Imbah berdapat Nabi Yusuf pulang langsung melihat saking himongnya nih 10 Asyura. Nabi Isa diangkat ke langit 10 Asyura. Jadi banyak kejadian 10 Asyura. Nabi Yunus dikeluarkan dari perut ikan 10 Asyura. Nah itu. Jadi 10 Asyura banyak kejadiannya. Banyak kayak lagi yang lainnya. Hari-hari bersejarah mana? Jadi disunatkan Allah Ta'ala puasa hari Asyura. Pasiyamuhu yukaffiru dzunub sanah. Maka puasa di hari Asyura itu menghapus dosa setahun. Wasittun min Syawal. Yang ketiga adalah puasa 6 Syawal. Paman shoma ba'daha Ramadan, maka barang siapa man shoma ba'da Ramadan, siapa nang puasa 6 Syawal imbah Ramadan tadi. Kana lahu siyamad dahri kulli. Kana lahu siyamad dahri kaman shoma dahra kullahu. Seperti orang puasa setahunan pahalanya. Imbah itu pulang ayyamul bid. Saban bulan nih ayyamul bid nih. 13, 14, 15 daripada bulan Arab, bulan Hijrah. Ya nang kenapa dinamakan bid? Artinya bulan nang terang. Bulannya ini terang. Bulan terang itu kan 13, 14, 15. Nah, puasa disunatkan puasa. Wal khamis min kulli syahrin setiap bulan. Faqad kana Rasulullah sallallahu la yufattiruhunna fi hadar wal safar. Nabi puasa tarus siden. Baik waktu ada di kampung, di rumah atau lagi di dalam perjalanan tujuan ke mana siden. Puasa tarus. Wa kana yatahara siyama yaumil Isnin wal Khamis. Dan juga Nabi memperhatikan puasa hari Senin dan hari Kamis.
Yes, nah mudahan kita kau melaksanakan puasa sunat ini. Apabila kah ya kalau kada kau ini karena diberi taufik hidayah. Ya orang puasa nih pian dasar nang niat tuh dasar kuat. Dasar kuat. Ulun bisa puasa pian puasa sunnah nah, puasa sunnah. Kayak diri seorang aja nih lah. Ulun isok dasar hendak niat puasa. Kasarnya tolah mati ulun lawan. Wah, nya harus nang itu orang puasa tah. Apalagi lapar aja kan. Sakanya ada sebujur pian lapar benar. Mode mencucuk benang itu nah. Cuma karena niat bulat tadi ulun karase ujar ulun pinanya mati ulun lawan. Yang itu orang puasa tuh harus bulat bujur niat. Ada separuh-separuh. Aduh ya buka aja aku lah ya. Nah itu ada bulat niat. Itu finalnya cuma kan sampai anu juga Bang kan ya peribahasanya tah. Ujar nang Hasan Basri itu wajah sampai ke puting. Oh itu kan bulat bujur amun nang setengah pian amun lihat aku pecah aja kayaknya Bang ini ada anu ananya kada wajah sampai ke puting nih sampai separuh aja dibuang. Nah jadi model kayak itu orang hendak beribadah puasa nih. Kenapa? Karena puasa ini nafsunya itu dasar ditekan. Duit ada, hendak belanja kawa, makan baras banyak, iwak nyaman dikenceng ditutudong. Bini ada, apalagi anom ya kan, umpamanya tah. Cuma dapatnya puasa nih, ini kada boleh nang itu tah, kada boleh sama sekali. Nasi ko aja, iwak ko, bini ko, muntung ko, parut ko, kada kawan, kada boleh aja Tuhan. Amun nyawa tetap mengaras maka puasanya batal. Kada usah makan bapander nang kada karuan tampoh itu aja pahala sudah dikurangi. Mangaramput aja pahala sudah dikurangi. Apalagi nang kan itu orang puasa itu harus berjaga bujur biar. Ini puasa ya lah nang digawe kada karuan tampoh lapah jadinya. Masih aja lawan berbuat nang kurang sanonah tah. Nawa yastahabu shaum yaumil Jumat. Dan dianjurkan bila puasa hari Jumat ma yaum yang qablihi wa ba'dahu yukaffiru ifraduhu. Ya, jadi bilanya puasanya itu hari Jumat digabung lawan Kamis atau Sabtu. Mun gawa. Wa yahrumu siyamu yaumil idaini dan diharamkan puasa dua hari raya. Idul Adha lawan Idul Fitri haram. Nah jadi ada karena waktu Allah Ta'ala haram. Karena hari raya itu hari gembira. Jadi saking Allah Ta'ala itu hendak hambanya ini melihat gembira, diharamkan sidin puasa. Padahal di sisi lain kan diwajibkan puasa ini. Di sisi lain disunatakan, disuruh. Di sisi lain Allah Ta'ala haramkan. Uja Tuhan unda masukkan ke neraka nyawa bila wani puasa di hari raya ini. Oh sampai ke situnya. Bahasa aman dibahasakan tah. Kenapa ya Allah? Ini hari himong ya Tuhan, nyawa jangan bersakit-sakit. Orang himong nyawa susah-susah. Kada boleh. Harus senang. Makan. Bila kada ada di rumah, belang ke wadah tetangga, tuh nya soto. Amun hendak karawan menyebelah ulang rawan. Hendak gaduh-gaduh menyebelah orang. Cuma kawaka parutnya kada karawan kan. Jadi hari raya itu hari senang. Hari senang. Nang mana bisi duit lebih, nah berbagi duit 50-an 50 kali 10 500-an handak ya kan. Nang kayak bos open house juga sih Den, nah datangnya sana berbagi duit sih Den. Nah itu hari gembiraan saking Allah Ta'ala itu hendak hambanya ini senang. Bahasa kitanya nih kok haramkan ya, kok haramkan artinya ku masukakan ke neraka ikam bila wani puasa hari raya ini nah masukakan ya Tuhan ke neraka ikam harus himong aja kan saking Allah Ta'ala anunya tah. Wa yaum tasyrik dan juga hari tasyrik as-salasah. Wa yaumus syak hari ragu ini biasanya tinggal 30 nang kayak wadah kita nih kan. Wadah kita ini kan kadang ujar pemerintah isok hari raya, isok hari ini banyak sudah orang nang hari raya, buhan Muhammadiyah, begitu buhan Mekah pulang, ya kah, buhan Madinah, begitu buhan Turki,
Tubuhan nang Yaman pulang, hari ini hari rayanya. Nah lalu kita itu hati kita ini ragu. Ujar kita nih, bapender dalam hati, jangan-jangan pemerintah neng ini diulah-ulahnya aja. Jangan-jangan dasar hari ini hari rayanya. Nah apa kabar? Buka puasa umat ibuan Muhammadiyah biar. Cuma solusinya pulang. Kaina untuk kehati-hatiannya bayar kodok kalau pinang ini bujur pulang. Nah itu tuh menurut kayak itu pang menggawi ulun pribadi itulah. Nawaitu shauma qadin an ada ifardi syahri Ramadan qadaan wa sunnah liyaumil isnin. Bisa menggawi hari ragu. Jadi terlunasi dengan sendirinya. Tertutupi otomatisnya tertutupi sudah. Nah itu aja solusinya. Tapi hati ini ragu, tayakini artinya hari ini memang hari raya. Bujur buhan Muhammadiyah ini bujur. Buhan Mekah hari ini, buhan Yaman hari ini, buhan nang Irak hari ini, buhan Mesir hari ini. Ini pemerintah ini kenapa? Jadi isuk nah. Sama lawan Amerika isuk juga. Lawan Cina sama nih, ajin nih ada nang. Nah kan udah hari ini aja. Cuma antisipasinya ya di qadha tadi. Nang wayah nang puasa Syawal kah. Nah itu. Nah ini di kitab nih kisahnya. Wa yaumus syak. Jadi hari syak itu nang kita ragu pribadi itu wajib kada puasa karena ragu. Wa kadan nisful akhir min Sya'ban. Demikian juga nisful akhir min Sya'ban, separuh terakhir bulan Sya'ban. Ilnam yasilhub bima qablahu walam yuafiq wirdan ya'taduhu. Nah wallahu a'lam. Al-hajj. Nah ini bab haji ulama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita sekalian, dimudahkan urusan kita, disampaikan kita ke tanah suci Makkah dan Madinah, diberikan kita izin luas rezeki sehingga kita bisa melaksanakan haji dan umrah dengan mudah, dan disehatkan, diafiatakan, dilancarkan urusan kita, dijadikan diri kita, keluarga kita, anak kita orang-orang yang soleh, orang-orang yang berberkat, orang-orang yang dapat bimbingan dan lindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelah umur yang panjang kita diberikan husnul khatimah fi husnul lutfin wa afiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim.
Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina ajma'in. Rabbana ighfir lana wa li akhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka rahim. Allahumma ighfir li ummahatina wa abaina wa ajdadina wa qarabatina wa jami'il huquqi 'alaina ajma'in. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma arhamhum rahmatan 'amma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka tawwabur rahim. Ya maulana ya mujib ya hadirul yaqin. Tawassalna ilaika bi habib taqdi hajatina muslimina wa qarib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyina sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا. تقبل الله منكم.